Ҫулсерен иртекен Кӗр парни ярмӑркка малалла тӑсӑлать. Вӑл юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗчченех пырать. Ҫак тапхӑрта ҫӗр ӗҫченӗсем тӳрремӗнех хӑйсен таварне сутма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансен паха та йӳнӗ ҫимӗҫе туянма май пур. Кӗр парни ярмӑркка республикӑри 5 хулара иртет. Ял хуҫалӑх ҫимӗҫне сутма 9 тӗп тата 14 хушма суту-илӳ лапамӗнче 100 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсенче халӑх татӑлмасть. Ярмӑркка ӗҫлеме пуҫланӑран вара ҫӗрпе ӗҫлекен предприяти-организацисем, фермерсем 120 ытла тонна ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра килограмне вӑтамран 13 тенкӗпе туянма пулать. Пӗлтӗр уншӑн кӗр парни вӑхӑтӗнче 14 тенкӗ панӑ. Хулари лавккасенче халь туянас пулсан енчӗке вӑтамран 20 тенкӗ таран ҫӳхетмелле. Купӑста вара пӗлтӗрхинчен 4 тенкӗ хаклӑрах, 14 тенке ҫитнӗ. Апла пулин те ярмӑрккара ӑна лавккаринчен йӳнӗрех туянма пулать. Сухан хакӗ улшӑнман. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех уншӑн 19 тенкӗ кӑларса хумалла. Кишӗр вара пӗр тенкӗ йӳнӗрех, килограмӗ 21 тенкӗ тӑрать. Пахча ҫимӗҫпе пӗрлех Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансем кӗр парнинче пыл, апат техӗм кӗртекен ешӗл, иҫӗм, калча тата улма-ҫырла хунавӗ хаваспах илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.